Witam Państwa. Tym razem przedstawię Ericę Model M produkcji niemieckiej. Typ maszyny przenośny. Można powiedzieć, że jest to swoisty Mercedes wśród przenośnych maszyn do pisania. Model produkowany był od 1935 roku do mniej więcej 1949 roku. Ta maszyna, ten egzemplarz pochodzi z 1935 roku. Dobrze, zaprezentuję, jak działa. Jest to model dosyć miękko piszący, co charakterystyczne dla Eric. Szczególnie potem się to manifestuje w modelu numer 10. Od razu można zaznaczyć, że Erica M jako nieliczny model pozwala na pisanie z tak zwanym podwójnym odstępem, podwójna spacja. Tutaj mamy pojedynczą, natomiast używając tej dźwigni możemy pisać pismem rozstrzelonym tak zwanym. Odnośnie dźwigni z prawej strony wałka mamy tutaj dźwignię zwolnienia docisku. Gdy papier wkręci się nam na przykład krzywo, możemy go wyrównać tutaj. Z tej strony tutaj mamy przenośnie, czyli zwolnienie wózka, przepraszam, ta dźwignia. Możemy wtedy swobodnie wózek przesuwać w lewo i w prawo. Ta sama dźwignia, jej odpowiednik jest tutaj z lewej strony wałka. Z tej strony wałka mamy rączkę, która pozwala nam gdy zaczynamy pisać od nowej linijki, pozwala nam obrócić wałek, przesunąć papier o żądaną ilość odstępów. Te odstępy definiujemy tutaj taką dźwigienką wierszaka. Może to być mały, pojedynczy odstęp, albo tutaj jest maksymalny, o kilka odstępów przesuwa. Od razu warto zaznaczyć, że lewa gałka wałka można ją chować jakby do środka i wtedy mamy dezaktywację wierszaka. Co do klawiatury, standardowa, czterorzędowa. W trzech rzędach tutaj są litery, na górze cyfry i znaki specjalne litery diaktyryczne dla alfabetu czeskiego w tej sytuacji. Bardzo ładny krój czcionki, taki drobniejszy. To jest krój Elite. Może pokażemy tutaj bliżej. O, teraz jest dobrze widoczny. Erica M oferuje specyficzny sposób użycia marginesów, ustawiania ich oraz tabulatorów. Jest to wygodne, ponieważ nie trzeba sięgać do tyłu maszyny, żeby ustawić czy suwaki marginesowe, czy znaczniki tabulacji. One tutaj są oczywiście, ale są schowane. Można je obsłużyć za pomocą tych przycisków. Z lewej strony przycisk czerwony służy do ustawienia marginesów i polega to na tym, że musimy dotrzeć do miejsca, gdzie jest suwak marginesowy. Tutaj jest maksymalnie z lewej strony. Naciskamy ten czerwony przycisk. Tak jakby chwytamy wtedy ten suwak marginesowy i teraz możemy go ustawić gdzie chcemy, zwalniając ten czerwony przycisk. I tutaj mamy teraz ustawiony suwak marginesowy. Żeby zwolnić przesuw wózka, naciskamy zielony klawisz i wtedy mimo ustawienia
suwaka marginesowego w konkretnym miejscu możemy wózek przesuwać. Analogicznie jest z drugiej strony. Chwytamy suwak marginesowy, przesuwamy go. Tak. Nie chwyciło go nam. Spróbujemy jeszcze raz. Tak. Teraz chwyciło i zatrzymuje się. I tak samo zwolnienie przesuwu wózka, zwalniacz marginesowy. Dobrze, rozsuniemy je maksymalnie do prawej i do lewej strony. Odnośnie obsługi tabulacji, teraz na przycisku czerwonym ustawiamy znacznik tabulacji. Realnie chyba teraz nie ma żadnych znaczników ustawionych. Tak. Ustawmy w dwóch miejscach, powiedzmy tutaj i tutaj. Tutaj tylko jednorazowo naciskamy. Powinno znacznik ustawić. Teraz wózek powinien się w dwóch miejscach zatrzymać. Jedno i drugie. Zielony przycisk służy do kasowania ustawionej tabulacji. Czyli tutaj ustawiamy, tutaj kasujemy znacznik. Ustawiamy, kasujemy. Jeżeli natomiast chcemy usunąć wszystkie znaczniki tabulacji, wyzerować ją jakby, a powiedzmy mamy tu ustawione i tu, to mamy do tego specjalną dźwignię. Tak, znajduje się tutaj. Naciskając jednocześnie, wciskając tą dźwignię i dźwignię zwolnienia wózka, przesuwamy go na całej długości. Powinny być znaczniki tabulacji wyzerowane, więc teraz wózek nie powinien się zatrzymać. I tak też jest. Odnośnie klawiatury, tutaj mamy dwa klawisze zmieniacza. Po lewej, po prawej stronie klawiatury. Co jest ciekawostką w modelu M, to jest częściowe unoszenie się wózka, bo jakby nie podnosi się on cały, jak w tradycyjnym mechanizmie, gdy podnosi się wózek, tylko unosi się sam wałek i rolki dociskowe, powiedzmy. Więc nie podnosi się cały wózek, tylko sam ten jakby wewnętrzny rdzeń, element wózka. Było to dosyć nowatorskie rozwiązanie na tamte czasy. Tutaj z prawej strony klawiatury mamy zmieniacz koloru taśmy. Umożliwia pisanie tradycyjnie w dwóch kolorach, czarny, czerwony. Mamy też pozycję neutralną, gdzie widełki nie są w ogóle podnoszone. Na pozycji czerwonej są podnoszone bardziej, na niebieskiej mniej. Gdyby była taśma dwukolorowa oczywiście, no to byłoby to widoczne. Model ten występował tradycyjnie w kolorze czarnym, ale były też wersje właśnie w kolorze bordowo-brązowym, jak ta. Zdarzały się też czerwone, zielone, niebieskie. Generalnie model ten bywa określany jako Meisterklasse, czyli z niemieckiego taka klasa mistrzowska. Rzeczywiście jeden z najbardziej udanych, przenośnych modeli maszyn do pisania. Maszyna typu przenośnego, ale dosyć ciężka. Przede wszystkim waga ją wyróżnia, bo to jest około 8-9 kg. Jest dosyć płaska. A pozostałe wymiary, szerokość i głębokość są dosyć standardowe. Zaraz ją też zmierzymy, żebyśmy wiedzieli dokładnie ile centymetrów. Obejrzyjmy sobie ją jeszcze z każdej strony. Tutaj jest taki uchwyt na papier. Z tej strony mamy blokadę przesuwu wózka. Na czas transportu można zabezpieczyć maszynę, żeby wózek się nie przesuwał.
Wezmę metr, zmierzymy maszynę. Będę mierzył bez tego, bez tej podpórki na papier. Zaczniemy od szerokości. Z 33 cm. Wysokość maksymalna jest tutaj w tym miejscu. No to jest jakieś niespełna 13 cm. I głębokość maszyny no około 32,5 cm. Jeszcze mi się przypomniało o jednej rzeczy, którą miałem powiedzieć. Zmiana kierunku przesuwu taśmy też tutaj funkcjonuje. To jest taki wystający bolec, powinien wystawać z jednej i z drugiej strony. No, generalnie z tej strony jest tutaj bardziej wciśnięty. To jest jakby mankament tego modelu, że czasami trzeba użyć czegoś, jakiegoś szpikulca, śrubokręta, żeby przestawić kierunek przesuwu tej taśmy. Udało mi się teraz przesunąć, ale powinno to być troszeczkę lepiej rozwiązane. Zaraz może coś mi się uda znaleźć. O! I teraz przesuw taśmy jest w drugą stronę. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak, mamy nawija prawa rolka. Spróbujemy zmienić kierunek przesuwu. I teraz widać, że nawija lewa rolka. Dobrze, dziękuję za uwagę.